ta sodadi nho. Família, nho sta dretu? Oji é fin di mês, oji é dia das kriansas. Família, oji nho vai entra na pula-pula. Epa, bo ke ka kriansa, bo é só pula-pula. Fika la na kasa. Ta spera ma nhos ta tenta nton mete kel like i subskrebe na kanal pa nu rasa rap. Ya família, si bu txeka li na titulu, oji N sta prezenta nhos 5 artista diskunhesidu. N ka sa si é diskunhesidu pa nhos ô pa mi, pamodi é 5 artista ki mi N ka konxe ki N sen aprizenta nhos tanbe. Si bo bu ka konxe, epa, pasa bu la pamodi forti kuza sa forti pa mi. Nton nu é pa ka nu dimora txeu, nu bai pa primeru ki nu traze Mondengue feat ku NB, Limiti é Seu. Ô nha manu limiti é seu Mi N saluda pa N txiga la Ka ten diabu ki ta para-m N ta reza N ta pidi dja Mi N ka meste karu nen prédiu Pa N ben vive dentu kadia Alegria senpri na rostu Kel é benson di nha mamá. Dengue feat ku NBA na voz mi su txeka di família Bo N ten serteza ma bu gosta mi kel-li é un di kes primeru ki N traze inda pa tela mas kuatu mi kuza sta brutal Nton bo ki ka konxe kel rapaz li pasa bu ba konxe bu fla mi kel-li é manhã la klaramenti Ma si meu txeka di rapaz rei di bon Uni ki sta txeka na beat es kaba ku el voz ta mi sensasional encaixa na beat Família tudu kuza sta top pur isu N traze ali Ali é só kuza top Ya família sem mais demora nu ba pa nos sugundu ok Pretinho ta mete Lizey ten Bela DM ten Junior DM Rapaz undi ki ben ku otus di lugar undi ta bo ki inda ka odja ben nu ben odja kuza ke trazenu. Korason ta rampan, oji N kre da tiru ku nha gran. Kre bu kre da tiru ku kuzê? Ta rampan, oji N kre da tiru ku nha gran. Unha bai kre pa ke da tiru ku se lansi, bai kre li otu stilu. Ta rampan, oji N kre da tiru ku nha gran. Bu ka ta skapan, gaju sta dodu ke kera kankan. Mora gamin sa mira nsa tira Nha xona na bloki ba ops ka kila Prublema gosi é sala riba Nka konta nha paka minis pa nu pila Sem pensa txeu ma. Yo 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 rapaz é outro estilo keli ki é pretinho nha voz mi tão bom ki nda ka txeka kel música de pássaro ba txeka bo rapaz teni kuza forte bo ki gosta di kel som li nka sa si bo bu gosta tem outro alguém ki gosta nton bo ki gosta di kel som li nton pássaro ba txeka vídeo completo undi ki sta também miúdo king ki leba nho lá também ou não yo foi lá pa nos terceiro tem na street tem LK também e faze feat ku K Cats, é Cats, acho eu, assim que ta fladu, e també ku 037, nu é kuzé ki es traze. Dja N sa na street, N sa na via, sa na buska di papel Nu ta marxa tudu dia, moda tropas na kuartel Txoma-m bandidu sen mutivu, ma nha stories ka konxe-l Desdi putu ki N sa luta, gosi é txika faze-l Dja N. Obi si bu txeka li rapaz na street, undi ki es traze-nu otu stilu ta mi fla-m si bu txeka kuza sa sensasional. Bo mexe-m, nha gosi ben dodu Ku ben sprimenta-m Pamó si N solta fla bu ta konxe-m. Opinion di falsu ka bali pa nada Es ta finji di frenti na gosta xinada Manti vizi na tudu parada Pamodi suxon es ta da-bu pankada. Xis di prujetu di propaganda Monti di fake ma tempu kan Aumenta di paka konta pa mil Kagadu na es es ka da-nu nada. Na drop di rua ma dja foi Di kuartel panha na street Ku rapa ta viaja nun bon mel Ouve mi si bu txeka li kel-li na street ta trazenu kuza forti na boka inda ka txeka mi si N ta fla ba txeka la pamodi bu ka ta rapende Ya família mi kel voz di kel kura li dexa-m apaxonadu família undi ki traze un letra otu stilu tanbe e nada mas ki nada menos nu traze amis di bu ka skese-m. Obi ta fladu ma bu tene txeu sodadi di mi Ma bu ka ta sumi Ta pasa na mi bu ta finji ku ka konxe Bu ta finji di forti Sabi ki inda bu sa lembra Tudu kes momentus ki nu pasa Bu podi te tenta disfarsa Ma la nu fundu bu sa guarda txeu lenbrasa N ten serteza ma é ka so mi ki kurti kes som li N ten serteza ma é ka so mi Nton bo ki inda ka obi família Bala bu ka ta rapende Pô ku el é otu stilu. Tempu pode pasa ma bu ka skese Sai bu ka ta reia ma bu kre tende Oji tudu ki nu vivi oji ten algen E pa nos ultimu li nu traze Anderson Sina, nos postura. Postura undi ki N kaminha Na nha ladu so nhas real niggas Nha família ka ta diskrimina Nha vida na ses mira Deus ki ta disvia N pode flow, ma N sta na rotina Sempre trazi nha guita, mi N ka pode vasila N ka ta para no, dja N sta na korrida N ten ki ta agiliza si N kre pega más guita. Kel é undi ki Anderson ta dizendo nhaku son undi ki puto teni txeu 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 talento ka bu para sima bu sta fla yo Continua pamodi vos ku teni ta ba longe. Nton família, e nos otu stilu galo di família. Epa, sem pressa ka sta di, mas nu sta li exatamente família. Ka bu skese subscreve na canal e mete aquele like e deixa ali kal di kes 5 li ki N traze ki mais bu gosta ou ki dja bu konxeba. Yo, família, então, um bom fim de semana, um bom dia das crianças pa nós tudo. Então, é nos outro estilo e good night! Mente aberto ku plano de vida. Kel ki mi ta pensa nka pode da língua. Nha caminho só mi ki ta faze, nka pode reduzi. Já está na corrida. Nha pensamento só ta circula rima. Tudo kel ki ta pensa já passa na minha vida. Nha destino bu ka pode faze, mesmo ku tene plano. Po odja na cadeia. Depois